Аммага бурдук умурун улете сагаланна, бүгүн баһаналарга үлө көстөр гыяр быйыл саз жыл эрделен кайыстоолор ыйга кахаңытагыр даганы эрде таксан агыстыынча сүз сүрбагыс гектарга туракта культуран ыспыттыра. Күн жыл туран бир даганы амма баһаналарга кумур улете түмүктен яга. Амма логар быйылгы сылга 4,4 гектарга турактах культура, 3,924 гектарга сүйхэ халыгаранан кармовой культура халывыта. Бурдугу амма балогур абага амма бурдука хаайствата барыта 3,900 гектарга ыспыттарын билген хомур үлетінген ерсыл жаллар. Бидинге түрігіндан хомуянлары бұдаттын 3,4 гектары хомуянлары бұдаттын. Урожай на спут блин хэтте хэлэягасты гэлэтура. Бурдуктах бакуропка баганаларгар сүз алтуан бесылын торахтах культураны халлар. Антон амма тэ хайсуатын производственна кооператива агуан алтасылын республикага соғыта хорионна мыт сартовой семе бурдугунган бусыллар устата үрдік көрдерулері сетегер. Бастан ба балаганы ен сағатая тақу бұд, оны табу бүгін еккес тақу бұд, бүгін болды. Улин ба тақамур бұд, нета хүббет чоқыны койдан ер. Был ханга комбайн, кабита олдхалларна, неми комбайн, накадына бес ханга комбайн нахпад, үсі вектор комбайн, екі енесе, онатан погода берден ата уон, екі хунугунан хумиян бітірек тәхпі баты. Білген тәрілті өләйттірі хамур үлетін үген ерсіл жаллар. Бұйыл қазды саңа техника кәлән көмәті олған. Онан аммалар бұрдығы үннеріге, неке кербеге тақсыларға русловия тәрілләне әрі өрдір. Бұкынапқар баттылар аған. Бұрыку көрді күрчақ таптығы алықын кұнопқа баттығы. Онына барыда түгін неисправнығы нейін барыда әтен бері компьютері. Күхіндер дақтыр мәйдәбә дақтырына әлгі мүйінілің амма бағаналарғар бүкіндерге қамур өлеті түміктен еға. Ирина Гольдерова, Михаил Устинов, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, амма.